Malík takkubo kintu kali mal malík dakku ngo kangkano bagereng gera dollung. Aro ngo okol dudi ngot mépollung. Sékosin médír lagima ngo légangé. Mising réngama, ngo video sé molíngai mangaboi, émdaggom nolum ngo léngkannam légangé siro. Video sé modubong mane next level kai bujé néngko latungai émdang mane. Latungai, just latunga pak, kintu sompurno imangai. Aro ke A to Z ngolu call recording ém kinaptoma mane édíko dek call recording ém tatton, bidek video ém kapton, A to Z ngolu kinamangai. Ha call recording ém tattok total A to Z kinyé, ajjokosin mistake madopé tattong clear pé kinyé. Upang aro do idém appíngé kinyéku. Dakku ngo kangkano bagereng gera dollung. Aro ngo okol dudi ngot mépollung. Sékosin médír lagima ngo légangé. Next Level mobile mé bomtokuma, amé hongotona lala dung mobile dé, bom bom moi ma. Okai odokké supak no call dun, oke bulu ukum do nom lasa takbo piam. Bulu ukum do mane lasa dubo émdangém gísamo gela mane tesumo kanna. Odokké tesumo gela yam. Odokké ako mam bulu ukum do yumbo ge kun longkon dokké ako gísamo do kumana. Bulu ukum do yumbo mangé odokké mama bulu, abuin mama bulu ora yumbo gela ako. Lagi dokké mama bulu ukum dokké yumbo mabo émna mane mannam pa mangka kalang kula, abuin nani bulu ora do dungka kubona. Oh, acha, odokké baru agom dém ngo ayo lusu kite ka no kapé bíkké pako amil gípénam pikana dama joko luki ani. Bai, bai, pende, ngo kintu record tak de, record nam dong ayo record da, odokké. Nom oyok de ngo nom record gel, su gel am record dong na nom oyok. De. Ngo nom kunda recording gel taddu bona aro doidem. Aro doidem record no pa. Next Level mé, odém pago dokko no solai dagane ma, dumukum do gísango dak kurak do no solai dagane bu. Bu nanom. Agot dokko ngolu soli dagga MP gela, ako majot ko lukusma dungge sula. Mane ngolu suka actually bu yad do, ngo mimburan suma tu buari ém suka, ummang aum ko dung ém suka, MP gela in dungom. Ummang aum ko duda gumsin dungom, laye lagi da romna bulu da lukanna. Pil ngo luka buari gela rempa solinam da kabo maye, amme yirkaya noi nejon YouTuber ko emka MP gel bu. Mai to mabong, kintu buin moto ngohin mangkabona. Odokké demu mamung gula, apian odokké lagu dimoro gula rempa gípénam pikabon odong buge mamka bun. Gumun kumamka, posi dorohin gumun kumam nai pe lukam pe gumun dobol losingom. Konamba sobom dakku, duibar koi dukka ko guma gumam na. Odokké guma to guboge kula sinei ngo gumam na luka. MP gel bumu ngom bol bol ko pilap la gubol gudakku mobile ngom rot gela bol ko ngom gubol gubotakku. Anje odokké rempa amme kinyere kinyere kabong na malayam. Amme sirong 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 na gukabon na lam kabon na. Odok majot direct tango call recording kono se tak kuna lutunga po je re. Okai nom posai takpak no gumangai rempa begam helmet opso tak amdak je. Ode agom dém lukutu la aro aro. Odokké helmet dém nang bag dém odokké dom nang dopsong to suka lo ko erem gumang se koi la to. Mane no dopson rem suno keitaman amin ém sin ludak ai, odokké supak lumana, kintu ode amin lunam kure de bulu, bulu mana dopson kure yamla. Bulu, bulu masan baru ngolum otan mane kobodang pato bonna rem sonna. Emna ko na bulu mare emna manggong kuma bonna, butokko jaglen nama su. Kami nonigan na dukbo sudung emna du ukumolok nom langkaro emna gítagane. Nangka rempa langkaro emna baru gumangai. Supak lunamam taduna je rempa nolu video mola dungai rempa attarém change la dungai rempa ulagom tadbek dunango. Ada muko. Video bu. Ikan. Anta lukanna bujing mane okai ngo bogi lugi dam bujing lukanna. Ayo dem konggu suto odokké amme kangkine ko inuk goto kamna ngo inuk gagela ayam odokké guto mabo ngo dimong do bu ros video punai dakka ko ngo ladbil dungai odokké gukutsur kangkon degi me dopsong e dobo. Dopsong gela ko lotuk tatto kone okai Next Level ko jukbo suka abo ngamna mane viral la dungai go. Madam, honest, madam, kindang ne nolu. Adam supak kapai gabling gesubon aro oro udul mudul ko sek sek ko suma lubi gaboson aro ngoli ne supak lo ukai to kuma abo na mangga bai to kuma abo. To mane epa turang na je viral namong émnam doying kamang burung gulula pak rempa viral tak émsugela pak. Jodi misa viral tak molo to suma suma to émna kapin lusula video ko moto kuman émna sini pala ludang na. Odokké sé noluk palorpé taiyém lako viral kabong, édém tídong gípénampé ikang, gíya yakung ki bikang émna nolu duja. Viral takbong ba nom gípé lagi apon kai édémpé nom ludagani. To gípé lagi abo émna nolu duget bong ikna lagi lugi sukana oké néngkola, ao kodu, émna gompi, kidong kidong kula abo émna bulukanna, émna no, aipé kapka gíge imang émna. Kapé bulu norom bulu kubi émna mol kapka, bigela supak kapi abo nei, anni ludak, ngom ngai imam na ludak bonna. Odok second ako tatbek dungkung nonigan kede, kiko ukum dopé gíya botak kona tatbek takana. Ukum do gíya lang kalo molo lasa takane. Lasangka, émpé lasa dung na bulu goksangka ku, goksang lam bulu kabon na bulu. Upak he goksang ku nampe nang lasang abo émgel pesu mokan na rokké, pesu mogela nongkon rokké rengki gang kobon na rokké. Pesu nam bulu kan pesu mokan. Pesu nam rokké na pesu mokabon aro mili juli dulaen. Abun agomém talla dulaen na, nika som dakom ngap ngom expect kaba agomém talla émna. Are dolu tani ya. Dolu tani ya, oké TMPK mo, oké mo, mo dong burung kinna mang baru. Bulu dong ké pesu mokan na. Pesu moka mane season turjon suyapé, odokké milil dub lagiyapé, émna lumo. Ada mo luka baru, ka upak lasang bo, apu milil dula bo émna. Odokké mane video ngom katil gurung kangabé lamang noluk viral dok video ngom supak sin solitul dong ako ini milbol dukkang émna epale viral la dong. Mang oleng bo ini milbol dung mang odokké bulu wara tani epak butang ko émna bol ko maning lang ko lapang odokké bulu next level ké dudo dudo ngom kapi sin ma sin gemang asin odokké next level ma bulu 4 din ko pele sigela ko lopai gilik ton gilik gela ngom dung lede. Muka dumudam dula, domna, tula, bu, musang yang yang mela, ko sesi ko ki dumudam sebi yang na buga bom gang tuda tuda la rokké. Abun bai delang bu ngom solen nege kumna. Ila rokké. Nom, édémpé idak do next level pé kamangan next do na. Next level pé kami kattoi kuma, next level ma bulo koloi le, situ ngom patso mai bi moto kuma, oro ko ngopai bulu buang ai moto kuma. Bua lu dagum bua moto kuma, lupo sulu dagum lupo moto mane ngom okkai moto kuma bon. No mane abun nerok legal do daga bona. Ngo kintu duda gai, ngo bai mai pé request ka ngo duye bo, so un sini, sigong siye bo. Okay. Sigong siye bo, nang olu ban tige lagu. Tatma bujung molo ya dalik kaku de. Bujung mane isali bujung molo na milmang ya dalik kaku. Nanya nota pé gípé lagi mang, ngo kangkan pé langa biye ku milil du boye. Okolo kusin mane tension pana masin tamang, ngo dodung sin na lagam. Sin momang aru ngolu sin kapi sin mang émna ya dalik kaku no labiru ya labiru émna ya dalik kaku no. Odam piddo mane ukum do duga bom takku bona. Ukum do duga bom kaku. Bumi ya dalik kaku no. Duga bom dak no yam yam lo, no igan nam lasa la jodi édémpé lul durak do. Ébung ne rokko sini émna luman. Ba toruk sumang lagi mang ém tomangani. Emang, lagi mang émna sin lumang torik sudak ém pigela. Tapi ganggu sung. Nggak mane nama édémpé asti bil. Odokké bulu aru édémpé next level ma leo sigi kurang édémpé asti bito kuna tulungan tula dom lungan dom dumulong seriye. Bulu mursam yonya ko salen niye kumna rokké. Gulik kaku, odokké gulik geku gunai so duglik kaku, duglik geku odokké bulu sokko okoloké jiyan gulab ngom ngom mo pagela yam. Ogori yam mo pagge bulu sang kunna. Bila o Ollung édémpé yumodo dunggela, yumodo kapinang rodo dotoma agona menna dula dula rokké sampa dula mayem na. Okolo lago ngok life ko tunam legang nam lukak tagona. Ngotu doma tuma dula matu. Odokké supak amol milbong ukumolo pé ba no anna bukulo no puna lusu to kumane édém édémpé case dikang émna. Ngo anabdom tin lubi supong okka anabdom namai ngo accept kumang milbong namai accept kumang ngo sekoine gamo kumabong jetia ngo okolo ko biye kunaro. Rempila na ngo ko gute gute gupak sagon. Supak to ako video kolo pak kabek dong nok omang aum ko dong, oda omang aum de sin nom lagi kumang amok kumang émnam kona taduk tarna. Lagi kumang abong dawa abong ko. Ambila na okko okolo sin juala to kumang abong. Odam tona. Odokké buluk baru arada nom mane oka dolung tani gípum sula nom madam pé lalen takune ma bulu ukum barang oda. dak de. Dolong lupé lagimang baru, dolung lokké galti kamang, buluk érang poriyal lokké érang pong hika. Noleng mistak tu lokké jumai lok duk lupaku bike tok. Duk lupa. Jodi de, sémpé ngo marang na doi poi ké ngo sékolo pasin yo lumana. Imurtak baru ani pak de, imurtak, imurmang émna ngo lukap gímang. Kintu main ké jodi raijém bisar ko sara ai okai to émna marang na. Kapé rokké, kapé iroson lulamang de. Mane raijé jodi durak do bí accept mamílo kangkanopé lagimang ngom édémpé langamílo apmang émna bí lupak suram sinson kaboda namiya mola. Bí accept da, bí ngom accept rudak, lai émna ludagai, gela. Next level bar accept lanam gubota, ame bulu kumarang sin to accept daga neki? Oka bulu orang sin mane okala accept ka, lasa biyém na, no de sin aipé yayung yaskolang om lasa biyém na. Ayam pan luga bo ne, lasa biyém no sanction panam kama. Apun midin dolai, buari lai, mundur lai, no ko mo bol latak bi. Édémai ngo toruk subiyém na, bungulum gowali ka kumna. Oka gowali ke kubai édém piye kumna. Mangan na, next level ma bulle asi gela, deng mo dong koi kisi aye ko, aru buli ge ko, na mangan na. Odokké no SK kolok poisang makapé yam? SK kolok ngo poisang manam do mamang, dupak luka, nomno haiya, burung ko modak, émna luka, aro kubi 1000 kubi émna kabai dak, 1000 ko malik bitu kona, émna luka na bukolo ngo poisang jing komang, aru bungo call sin ma. Dak, émna luka kana dok, sudak gom, bun burson sudak gom, oido ngo dulara buk laga to, rokto deki kisa gom dulara, biyela bulum, apine ni mukko domoma, agirem ukko, gira mama gusangku, gusangku na mamnik dakku. Bíng na dan. Na da sin da orokko, bu poriyal le rem pulu da orokko bus abun baire sin na, okolo himon bulem gas mama rem ko gusangku, gusangku. Ngaluga. Oke, bulu lagimang ngo moko bulu guso mopola. Édém sin mo dulu balang kostora ko mo ikbom mo bodu. Lugu moko ini ma, dukangku, dukangku ngaluga. Sin aidam suman na buari gela dong tu ginam dong ini aidam suman na aiman na aimang gom sin ngom. Sékoin accept kuma abung émna to oidol dubo na, dumai mo tinsul oidol dung kubo da. Next level mai mo tinsul oidol dung, anti gela kaki next level mai bulla si kubo mo lo ngonu séko aro mo tinsul lu ye kubo na. Dan pasin da. Oke, nom jonai plan takuna. Bulu. Jonai. Nam aga dudu ko saya, apa dudu. Saidin mane nokké amil gígelam bulu ukum dono ké idin ko supel pé dola ton. Supel pé bulu ukum dono, otang kan ukum budbar do, buang ka budbar do. Lula nang mobile ém langge ko lai ko, onna katil dung, punya di, punya di na kat. Orang pé next level ma lusula mane toruk sudak na bulum. Ibu toruk suka ngo luka, ngo gumur suka jetiya ngo gomang na duka apa iku. Ngo sina omang ma sina uda. Ngo kono bulu dagai tension yo. Ngo omang ngo kangkanop karung suye ku. Ngo mare ngo omang yo. Nana ikanang piye. Kagot to milboran no divorce bitak kune. Divorce orang to binang de bimang, kintu biman na. Rupa. Na kono logot lopa ko logot lo hinguma aro budurong ko logot lo hinguma. Aro ngo sekai ko sin duma amilo. Ane le melo okko okko jibon to nika abon sekko okko lo sin ma apila to kuma abon. Aro manan odhikare mane bulum asina ona guang kuna lambere okko katoman aro imur sutak de gumur sutak. Séko mai aro dukiyen, bulum bitar na aro ko bula mine mo bula mine. Supak to nom praibhag video ngém viral viral ano photo ngém ba next level ké photo ngém non iyan nong ko kadak na oro option de. Kintu je direct pé, sakai ko omang ko gía botak kong dum je ngol mokelek tan pé, édé aima na de. Ngolupak mengkul kanam dana, ja imur sakka kaman apun ko durak. Imur nam dém homaj sé milai lagi apa, apun sakai ada committee amuk amna kapil pati kam sara, ngolu. Hey guys, thank you for watching my video. Odokké hémmé pinano no video ém kanam légang ngo YouTube channel lok subscribe and subscribe la magela bell notification ém on la magela all la select la mabilang. Odokké hémmé pinano aru la dupa video sulang. Bye bye guys.